En nuestro bloque de historia de las mejores canciones, hoy esta canción de Poty Ryakuãnguemi, de Patrocinio Rojas Esteche y Lorenzo Leguizamón. Vamos a escuchar lo que dice nuestro querido Lorenzo Leguizamón, finado, la historia de esta canción. Y luego él mismo va a ejecutar en arpa la melodía de esta canción y luego cantado por Rafael Vargas el Trovador. Vamos con el material. Areko che la che amigo peteĩ mecánico de diésel ha poeta, ojapo ha'e la heta la verso ojapo. Ha che aha aju añefamiliarisa hesekuéra aju rire París-gui, Francia-gui. Aiko la hógagui hendie, aha la italler-pe roterere, ogustaiterei chupe la música como che músico. Entonces upéi He'i che hembireko la Ejúna don Lorenzo ko nde socio ko oime ojapo tatakua oja horno he'i che ojapose aipo pan. Ha'e ko mecánico omba'apónte ramo ág̃a itallér-pe ojaposeterei la pan aipo las cuatro ndaje osẽ arã ha'e ovendepáma omba'apo mboyve he'i che. Pan casero ha ojapo. Ajapo hína la pan las cuatro de la mañana osẽ jepi ovende la karai la don Estreche, Patrocinio Rojas Estreche. Ha he'i che la hembireko oho ko la ipan reve he'i pero las cuatro pero ou jey la itrabajo hora pe g̃uarã jepi pero ndoguerúi ko la plata he'i chéve. Pero siempre opa la ipan he'i. Hi'éxito. Ha upéngo ha'e chupe mba'e patrocinio ha deporte ha chupe ojekeha ndehegui la vieja chupe. Ejumína jueves he'i che aju la jueves la italler-pe entonces. Ha he'i che ojehúvo che peteĩ cosa ha'e aikotevẽ nderehe Leguizamón he'i chupe. Asẽ ko che avende la che pamimi pero añeprende peteĩ morocha porã peteĩ rehe che. Ha'e araha ha nda'éicha aikarúta la plata ko ame'ẽmante arã chupe la plata, he'i, ha upévagui mante la ame'ẽ, he'i. Ha upéi katu he'i chéve otra vez ja che renói he'i chéve, Kóa katu remomúsikata chéve peteĩ letra, he'i, ha especial ndéve g̃uarã Leguizamón, he'i. Ha he'i che ajapo peteĩ música porque dos meses Oĩ hague chendie la kuñataĩ ogueraha che lo mitã. Péva naiporãi. Ha bueno, ha ojapo la letra, amomúsica chupe, ha upéva hína ko nde poty rãkuãngue. Ha la iletra ko oimérã pehendúma voi pe hína nachemandu'apái che. Ikatu ñahendu ko'ág̃a. Eh? Ikatu ñahendu ko'ág̃a. Eh, pero che ko la iletra nachemandu'ái. Ah, no, ha la música. Ha la música sí ñahendúta. Ha che peteĩ. Oĩma. Oĩma. Ah. Ajapova'ekue nde poty aimo'ãgui hyakuã reta. Ha reíma ambyasyvéta ahecháma katu ipiru. Ndaikatúvei ahetũ ipirúma la ne ru'ã. Jareíma che rorrega opa la ne mborayhu. Heta va'ekue rorrega ha ne máta yvyko. Ndaipóri che ne mokõi che isaite nde rayhuha. Nde poty ryakua porã aipo'o va'ekue ahetũ. Ndaimo'ãi va'ekue rejuhu otro che rekoviarã. Ko'ág̃a péina ahecha otroitéma nembojere Ha che nderayhuharégui renegáma ne ryakuã Che añomíma che reja sin tu flor desconsolado Ne mátagui apartado sin consuelo a suspirar Pero marave ndoikói tu falsedad de amor También aspiré tu flor nda'aréi ramo jepe Arekóva avei che ave el recuerdo de tu amor Como mañanera flor de poty hyakuãngue.